Kiambote keno akitata kimama ndumba yomatoko muno wa mwaneno muno wa mpangeno muno wa nlekeno ngizi didia kampasi vuto mokena mwamundingeto ya Kikongo ingeta mwamundingeto ya Kikongo lundoloka vo mazulugwa mansusu kadi mfinangani ya vaikalanga otwelange mtusu wa ntusu za kumputu ate mwamumweni kokola kwa nizi kokola idina vo kinayo unamvanga kuyoka katu tuvangila oluwila kako oye mazu mantusu luwila kako kadi kinadi ya kefulu kianka kako mfiti konda vangile vidu voka mwamunzo ameko idina vo lundolo kavo mazu mantusu lukalagwa unungizi didiaka yonsamu kanchi tete to anchi konsamu ito lumbu kia uno ngizi likulubokela pasivo twenda muna kanali ito YouTube to sonama umamuna twenda kudisonekesa umamuna kanali ito YouTube pasivo twa bakanga mama onsono kala vova umamuna tukala mutula mpe yomamu Facebook kanti mu YouTube kikilu tukala toma sadila ngita zolavo pasivo twakuma vange live muna YouTube mpasivo yeno mpangizame lugwanga lukunda andanga mpangizame tuvovange ndinga Kikongo mpasivo twamokena ngayo yeno lwabokela nga mpasivo lwavana ngingindo mieno lwavano malongi muna moko tukala mokena iwuna wao nginena engindo miami wao na minina mpasivo tuantiko vanga idina vo twenda yetu aonto no kuna kanali ya YouTube twenda kudisonekesa wao samu ngizidi wao tete twayantika samu eto kikilu tunete vava samu tunete vava tuvovela vo ketukadingi ntima miambi muna wantoko wao samu ngizidi wao pasivo twamokena kwa kitata kwa kimama ndumba yomatoko ingeta ketukadingi ntima miambi muna wantoko kadi ntimambi ke ufutangako ntimambi ke uvananga lekwa yamboteko unu kia kikanu kuto baki dikyo kia kino ntimako kikele vava kanti zayanga fukina vo baki dikyo kaka muna ntimambi muna ntimaketo muna ntimaloko kyo kima kekikalaka kia mboteko kekizingako idina vungizi kutuvovesa yoyeno yomono ketukadingi ntima miambiko tuvanga kake mambote kani kwa bantu baba na vobeta kutuvanga mambi yeto tubafutudila kake mambo mambote kadi mambo mambote mekutu nuani nanga mambo maingi mekutu nuani nanga kikilu tangu zanka kafulu kimosi kunavo ngeye kusambidi kwa kulombele kwa nzani kancho mambo makumambo tenge uvanga nga vavansi antangwa meta kutanina meta kuvovela meta kunuanina gedina vompangizame ngudizame masemame pangizame zambuta paleke bami ovo bana betu tuvanga kake mambote kavena kwa nimfunuko ovo muntu vangi dediambi ngedia kwa mfutu dile diambi kedina mfunuko kadi bilungi kwa nikaka tutakudi vutudila munantu mieto tuyambula maonso kwa nzambi vo muntu takuvangi diambi tuyambula maonso kwa nzambi ketuvangi ngikovo muntu tanguzankaka muntu obakide yakala diako ovo muntu tavaika yo yakala diako ngeye kinavo kulendi kaya na yakala yo muntu ankakako unkiu ovango le kunkotela munjozanganga vo wamvetele mbasu wamvetele mpese wamvetele imbevo ya ingi vo kimbevu kianjamba munakuma kianki le kwa ya onso no vavanti antangwa sala isala kavena kimo natako uvunu kia kivomfuidi kinata mwanako kinata yakalako diambu dianki
tufete kudivondelanga munalekwa ya njayai ya onzo vo sala isala idina vampangizame tuvanganga kakumambote obantu tutavoanda ba ufulu kimosi tuvanganga mambote kanana kovo tubuanga kwetu kaka musumbula masumu kwetu mpekaka tuvanganga kanti mambote mafete sunda muna luzingu lwetu tusundi so mambo mana mambote tuyambule keto muna kwetu kadyo ntima keto voketo kala unadiao uvanga kwa kwempanga kwempasi muna kumakianki kia kime kia kina kia wikiani kanti ungeye muna ntima kwa keto nkiovanga kinavo ekia kekima kakifuanu kini yandiko mono kifuanu kini kyo kuendela kwa kukikilo kotele njo zanganga mpasi wabaka ekia kino nkwaku kamwenene mpasi kitulendisa vangilanga waunako tufete sobanga tufete vanganga mana mambote kadivo tutadidi muna nkanda nzambi veneyo bantu bafua nakanda nzambi tuamona ukutuvuvesanga vo mwana nkento mosi wakalanga vo kakala yakalako kanti yani salu yambote kaka kavangi dingi kwa bana bakondo mase kwa bakento bafuilo mayakala yani watungi dingi binkutu wavenenge salu yani yayina lumbu kafwe salu yani yayina yatoma kwenda kaya vana matu manzambi vo kalendi fuanteteko ruti nkumbwani yake yakala ovo hiti muna kifalansi idina vo salu yetu yambote ifete sundanga kituvangingi bana bakwetu mamambiko enzami yetu mifete kala myambote kwa muntu aonchono nduno zeye nduno kuzeko enzami yetu mifete kala mina myambote muno ngina ye diambu mfete vovela vo nzambi kikilo ozeto mukundunda munankadilu zame muno kize zonzako kize kwa mezonzako kize nwanako kize kwa me una uzonze lonko kize una unwani nangako yuna kwa miyakolela vo diambu kikilo nzevo kina kwa miye diambu yo muntu ko kina ye diambu yo muntu ko vanankalanga nzolanga kakavo twakalanga kawa twambote twaonso vumbwene vo muntu utakumvava mna diambu yidikatu idivo kwa mekikilo kizolanga o kwa meko kani kutu muna wana kinavo ubana kebegwanga ko kanji ovana utakumvovesa vo kwendi ko kuvangidi woko ivana kikwende imana kivangila kanti ntoma vanganga kaka engolo mpasivo kitantani yo wantu ko munakumakya kyanki kyaguta munakumakya kya wana nje kwa metoma kala yo wantu tuvanga ngomambote kina yakala vo mwana amewantete wakinu munamvula zole mono munakati kwanzo mwana vovo gyanjala kita sakanena yelle kwa yani kasakanena nga yao kaludi akalavu dia tela mova avana gyanjala omuntu wizidikikilo vyokele omwana kaimweneko wele koto mukalo oyantikidio vutu kwa manima mwana kotele kunanchi akalu mono munakati kyanzo mazuka kaya wangavo mwana vana yakala nsusu mukini mwana mindwe yavaika okumbazi mwana vo kuna muntu wakatuka kuna ndambo nkakakala kaiza vo yani muntu wakala munakati kakalu obakide ekalu dia onto mene bindika omazu maonto mamana mavanga kuna mbazi yani kawanga moko mwana kuna nchakalu yani mukwenda kena
muntu watuka kuna ndamu nkaka uzigule kalu telama mwana ngani unokoko nchakala vuka nzambi ko vuya kala vo imuntu amambu yo wantu mwana ndo anakadi vuka ko kanti mwana wavaika vokalueleko kavangu kidiko katolokeleko muna kumakia nkinzetu makala yo wantu nzetu vanangina kikilukizolanga mambu yo wantu ko kikala kwa mempenti mambu yo wantu vukia kina kima kia muntu ndo ana kiandi kakiameko ikiandi enzamie to mifete kala mia velela mambo tu vanga nga mafite kala mambo te dia mudaki vana yetu katulendi vanga ko onzambi utakutuvangila utamonavo ondo ayo mwana wavelela kikilu kena ozeto makala yo wantu kanti vo ya kala kakavo yo diambu ya kala dia yo muntu untantu bosika di kote lo vavana omwana mpe fuidi mwana kote kuna nchakalu kalu dita kuenda mwana utavava veike vaikila kanti mwana watuma vaika wa moyo katoloka ko kavia ko kaluala ko muna kumakianki nzamie to mifete kala miambote kadi nzamie to vomina miambote ngindu mieto mina miambote omwana kwa kuta kumwena ngase mwana ako nzambi mpe bosike tukutanina muna maonso makutulu akila nzambi tanina kikututanina idinavo ekyaki imoko nkelekya umulumbu kya unu mpasi vungizavo ya moke na yo yeno yakitata kimama mpangizame ndumba ematuko twa moke na pasi vo twa kuditalanga twa kudifyonkono nanga veingina unkya mambo mvangilanga kivovele kovo twa kumayeto onso vo tufete kalanga se mianda miavelele ketuvanganga masumu masumu vango tutuvanganga kanti enzamieto mambo meto mambo te mafete sunda nga kikilu idinavo nzambi kakala yeno kya kimoko nkele kyao nzambi kakala yeno kaluvana engolo kaluvano mavimpi mono mpe kwa kunzambi kamvane ngolo kamvane mavimpi kamvane mwela pasi vombazi ngisa dia katwa moke na kutokaka mwamu ndingeto ya Kikongo luto masala yoyo